Бәрі сені сүйкімді, бірақ қатал деп санайды. Айта берсін. Айта берсін, бәрәйт. Сені жұрт, ел, басқа әншілерге қарағанда өзгеше деп атайды. Ризамын. Сен жол бойында келе жатқанда қасына машина өтіп кетеді, үстіңді су сұғып тастайды. Ризам. Ризамын, соған тәубе. Тағып кеткенмін. Ертең сондай болып қалмасын, көшеде көктемде суды шашып, ризасың ба? Келесі сұрақ. Иә, Жанар, сені бәрі өте арық қыз деп санайды. Дөгі өмін, өте жауап. Ризамын, айта берсін. Айта берсін. Сен өзіңнің жасыңа қарағанда өте жас көрінесің деп айтады. Қалай риза болмайсың?